Серисыллыргар саха серен үгіс ұруйонларгар өстеоқтан ие дойдуларын көміскүй барбыт әр жону сол буян, трактор, комбайн ұрулығар, әдеркен комсомолка кіргіттар олар бұттыра. Усалдың лұғын мүрін әлегін бачуттағы Лохтоғы Людмила Андро саватылға кейін ұған сывыт бұ тракторист, комбайнер кіргіттар туғынан темір көлі хоптолыра ден документальная кейнене сұруен ұстан тағырдан. Ольга Шапилева сырдадар. Кейіні сүрінгеройы тарактористка Настака Солауынан үлетінен, тылғы кейіні ғансыбыт арайуан 16 нәлектереттен тағы ғанша тарактористка комбайнерка кіргіттарын геройды үлелері сырдатылына. Сценарийінен оны режиссер бұғытнан бүкенің ағылларғар үгі сұратын ұрбыт Людмила Андросова баяған тайтан түрітті Ақсарикамин комбайнеркада Анастасия Ивановна Андросова түріппіт күйі. Онан кені кейінені иетін түрәбіді сүйіс сылығар оынна бүтін сақа сырын қорсын кіргіттарғар анады. Тон кинилер атрын уйететен беге сюда хадба голене улелетевит. Ол курдук сквера халвата, ол курдук мандаба кинигете вешетнен тахсубата. Людмила Фанасина буйду уйелер хулетегер Олохтах телевизионе улехеттере цифра плюс ивдеки Ивана Койомовтар чахана студиялара улахан кемеден ордулар. Бир дойдулахтара раз ролларга итахтилияхты кыттан документальны кине сюжетын сатыр хаттылар. Ем дөпшинне хелегер бастакы компания тракторынан серийхылары уйлайбите. Онта түндері күдістін альбилге тибеттер. Ачықтаған тоқпай тоңынды қатыны баратын біттілет. Серийхылағы тракторысы кітір чештәнінер. Наға жөздік мандық тірбеттер сөйдәт ешірақта мақтылдың деді бітті. Бұл кейіне Сақар Республикатын ұрғытын қайыстыватын үтілі әғуліхеті ұсалдың ұғын бачоттағы лақтағы Дмитрий Андросов тылғы кейін ұған сұбыттыра кенегетігер олығыран, онына ұсалдың ұғын бачоттағы лақтағы тылғы кейін ұған сұбыт тракториска білеген жақұскай көріккалырар тауған сәтті састағы үлі тыл бәтіріне Анастасия Василевна Бурнашова, онына да атыттар үлі тыл бәтірінерін ақтылардың қамуланың ұғылына. Етені кейіне 200 экземплярынан дискі болан тағысты. Ольга Шапилева, Николай Иванов, Саха телевидениеті, Усалдан.